Maray na hapon mga tugang oya po ang mga barata ngunyan para sa aga digdi sa Radio DCGB. Mga barata marulawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga barata ngunyan para sa aga. Nasa 50 milyones pesos o nasa 50 milyones na Pilipino ang daipaman natuturukan kan primerong booster kan COVID-19 vaccine. Dalang digdi inagad ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere sa mga eligible individual na magpa-booster na bilang dagdag na proteksyon kontra sa COVID-19. Sigun kay Vergere, 26% sa na kan gabos na eligible population ang bakunado kan primerong booster shot. Bako harayo na magkaigwanin malalang helang dalang sa COVID-19 ang mga daipang primerong booster dose na habo mangyari kan gobyerno. Base sa datos kan DOH, nasa 73.8 milyones ang fully vaccinated pero 21.1 milyones na katawo ang may booster sa good kan Desyembre 6 ngunya na taon. Ang baretang ini hatod sa Indukan GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Dagdag na baretali dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Padagos na kaugmahan ngunyan ang mamamatian kan mga job order employee sa Kapitolyo Provincial kan Albaya. Ini matapos na mag-uro na opisina kan gobernador ni Atty. Edsel Grex Lagma na man kan mga miyembros kan sanggunian panalawigan kan Albay na langkawan ang sweldo kan mga job order employee sa Kapitolyo Provincial. Sigun sa iya malabot 50 sa 70 pesos na mareresibing wage adjustment kada aldaw kan mga job orders asin ini man nagpiglalao maninda na makatabang sa mga usauro daw na pagkabuhay kan mga empleyadong ini urog pangunyan na nagdadangadang ang holiday season asin man mga barakalon sa palibot padagos ang paglangkaw kan mga presyo. Nagtaong asigurasyon ang opisina kan gobernador na padagos hindang magkakaiguan ni dispersos para matabangan bakusanaan mga albayano kundi pati mismo ang mga empleyado ninda na nagtatrabaho para sa mga serbisyo kan probinsya kan Albaya. Dagdag na bareta Ans Galero, DCGB. Pinatanidan kan na Department of Health ng Publiko kontra sa posibleng paglakop kan bird flu o avian influenza sa mga tao. Ini sa tao kan konfirmadong kaso ng bird flu sa barangay Cagay, Roa City, Capiz. Sigun sa Department of Health, sarong zoonotic disease and bird flu na pwedeng tumama sa tao. Pagkasabing pwede ining may pasa sa tao kung nasingot o nakapatan ang nati kan may helang na manok o kaya ang kalahi kani. Kaya banan sa mga simptomas kani ang kalentura, abo, sore eyes, pagkapaas, kadefisilan maghangos, pagkulog nin muscle, panduluya asin diarrhea. Inabisuan man kan DOH ang publiko na magugas ng kamot bago asin pagkatapos magkapot ng buhay o gada na manok asin iba pang poultry products. Dahil pang basihan para magdeklarar nin hand, foot, and mouth disease outbreak sa nasyon maski nakapagrestro nin sobra sa sanggatos na kaso sa Metro Manila. Piglinaw ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na narestrong 155 HFMD cases sa National Capital Region dahil nangyari sa laog di marakas na panahon kundi nagpunini kan Oktubre sa kod kan Disyembre 6. Apere-pene sa sobra sa 1,000 kaso na narestro sa Batangas poong Sepsyembre sa good katapusan kan Nobyembre. Sigun kay Vergere, nahiling ang pagitaas kan HFMD kanakaaging simana pero daipang basehan ang mga local government units na magdeklara nin outbreak sa sendang mga lugar. Ini dahil manageable pa asin pwede pa man na maiwasan na nasabing helang na pirming nagtatama sa mga may edad 11 anyos pa ibaba. Miarastando dahil na idadagos ka na Department of Agriculture ang planong
pabakal nin smuggled na puting sibuyas sa Kadiwa Center. Ini dahil sa pagkontra kang grupong samahang industriya nin agrikultura o SINAG. Sigun kay DA Deputy Spokesperson Rex Estoperes na nagkakaralapa na ang nagkaparang nakonpiskar na sibuyas kaya dahil ini ipapabakal. Sinabi niyang mapuon na naman na mag-ani ang mga paratanom ngunya na Desyembre kaya makakadugang ini sa inventaryo ngunya na holiday season. Enot ang kinontra ni SINAG Chairman Rosendo So ang plano kan DA na ipabakal ang mga smuggled onions sa Kadiwa Center lalo sa nang maengganyo ang mga trader na magpabakal nin mga puslit o smuggled na agricultural products. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Dagdag na bareta ulit dyan sa luwa si Luwens Barsana. Luwens kamen. Nagpagirumdum ang Department of Health Center for Health and Development Bicol na maging maingat pang giraray sa pag-aratindir sa mga espesyal na mga okasyon, partikular na at pag-atindir sa mga manlaylain na Christmas party. Inian na nagluluwas na impormasyon sa opisina ka na DOH na kung sain ang pag-atindir sa Christmas party sa rong mass gathering. Asing pwedeng maging gikan pagpurulakitan kan mga manlaylain na mga klase ng helang arong kan COVID-19 na pwedeng ikananyar ng tarong individual manunutaran sa palibot sa dakol na ng mga nagtitiripon-tipon na mga manlaylain na mga okasyon atin na dahilan inisan na pagpaluwag man kan na implementasyon distriktong pag-regulate na pag-preventar kan COVID-19. Alagad ang Department of Health People nagpapagirumdum ang ginaray na maging maingat pagsunod ng face mask, pag-observe ng physical distancing at pag-observe ng physical hygiene. Atin kung halimbawa magpagirumduman sa pag-iriba na mga tindir sa rong party bako sa nang nagsusulo-sulo sana. Ano pang iba? Magandagdag na bareta, ako po, Selvin. Aprobado na ni Presidente Bongbong Marcos ang national timetable sinakatalaan na pagpirma ng Joint Administrative Order ngunya na bulan para maaprobara na ang pagpapagibo ng mga farm-to-market roads sa nasyon. Sigun kay Marcos, gabos na concerned agencies asin departamento na involto para sa planong construction kan mga FMR iyon mapirma sa JAW bago matapos ang presenteng taon. Ang farm-to-market road mabilog ni mga guidelines para sa kabos na FMR na iyon interconnected sa iba-ibang mga infrastructure project para masiguro na mas magiging makaskas ang delivery ng serbisyo asin mapangat ang agricultural program sa nasyon. Ang JAW iyon ang ipapautob o mapautob ng FMR sinibapang infrastructure connectivity entry kan Department of Agriculture, Department of Public Roads and Highways, Department of Interior and Local Government, Department of Trade and Industry asin Department of Tourism. Oktubre, ngunya na taon igwa ng kabilugan na 43,223 kilometros na proposed FMR project. Ini maokupar ng 14 milyones na hektarya ng production area para sa agriculture asin fisheries. Sa record kan Oktubre 2022, igwana nin 67,255 FMR ang nakompleto na asin may backlog o kay po natapuso na 64,155 kilometros. Pigigibo kan gobyerno ang gabos para paghandaan ang makasog na linog na pwedeng mamatian sa nasyon sa mga maabot na aldaw. Sigun kay Climate Change Commission Commissioner Robert Borge sa panginganot ka National Disaster Risk Reduction and Management Council asin Office of Civil Defense na naglalatag ng mga lakdang para maging handa ang nasyon. Sigun kay Borge,
igwang mga pag-aadal na nagsasabing may pag-iipo talagang aramon kung ano ang mga dapat gibuhon kan gobyerno lalo na sa Metro Manila in kaso tumama ang makusog na linog. Katakod kini sinabi ni Borge na igwang mga pag-aadal na nagsasabing kinakaipuan na gibuhon ini kung in kaso magtama ang makusog na linog. Katakod kini sinabi niya na para sa linog may pag-iipo man na preparasyon maging sa makusog na bagyo o kalamidad, emerhensya asin peligro na dara kan climate change para handa ang gabos sa anuman na mangyari. 260,000 na persons with disability ang nakaresibi ng financial assistance sa rarom kan Cash for Work program kan Department of Social Welfare and Development. Pikakarkulong 1 billion pesos ang itinagama kan DSWD para sa nasabing programa na inapod na buhay at bayanihan para sa mamamayan o buhay nihan Cash for Work for PWD. Sa rarom kani anom sagkod sa pulong aldaw matrabaho o community work ang mga PWD asin masweldo base sa Delaware kan 2022 Regional Delaware Rate sa sendang reyon. Susugban ini sa direktiba ni Presidente Bongbong Marcos na irani ang programa kan gobyerno sa mga PWD. Ginibo ng final ang Implementing Rules and Regulations sa Republic Act 11596 na nagbabawal sa child marriage sa nasyon. Pininginutan ni DSWD Undersecretary Jericho Javier sinibapang representante kan mga iba-ibang ahensya ng gobyerno ang ceremonial signing kan IRR sa Quezon City. Sigun kay bagong henerasyon Party List Representative Bernadette Herrera, saro ng krimen ang pagpapakasal sa minor de edad asin pwedeng makulong ni 10 sa 12 taon ang sisaman na mabayular digdi. Kay bala sa mga pwedeng kasuhan ang mga pastor asin leader nin reliyon na nagkakasal sa mga minor de edad. Mantang sa datos kan UNICEF, pang 12 ang Pilipinas sa mga nasyon na may pinakadakol na bilang ng child marriage. Namantinir kan Pilipinas ang makusog na labor market a pesar kan epekto kan pandemya. Ini sigun sa National Economic and Development Authority matapos magbaba ang unemployment rate sa 4.5% kan Oktubre kumpara sa 7.4% sa parehong panahon kan nakaaging taon. Sigun kay NEDA Director General Arsenio Balisacan na nagtaon indalan ang sa gradual na pagbukas kan face-to-face classes asin pagbalik sa full capacity kan mga ibang sektor para mabawi ang nawawarang income durante kan kakusugan kan pandemya. Nagitaas man ang labor force participation rate sa 64.2% kan Oktubre kumpara sa 62.6% sa kaparehong peryodo durante kanakaaging taon na katumbas ni karagdagan na 2 milyones katawo ang nagkaigwaning trabaho. Siniguro kan NEDA na magpapautob ang gobyerno ng mga emergency employment program para masimbagan ang kakulangan ng trabaho sa nasyon. Pinulana kan House Technical Working Group, Committee on Government Reorganization, asin Public Roads and Highways ang pagtukar sa 35 propestong lakdang na makrear sa Department of Water Resources asin Water Regulatory Commission. Pinanginutan ini ninda Senior Deputy Speaker Gloria Macapagal Arroyo kan Pampanga asin TWG Chair Albay Secondary si Congressman Joey Salazada kamawatan kan mga bil na magkaigwasa na ng sarong departamento ng mamamahala sa paggamit ng tubig sa nasyon asin aksyonan ang kakulangan ng tubig. Tanawan ni Dune Salazada na panahon na para muknaon ang ahensyang matutog sa pamamahala sa tubig lalo na ta nagsasapara nasyon ni Perming Tagmara asin baha. Tinawan ni punto ni Arroyo na separado kay ning House Bill 482 ang responsibilidad kan gobyerno na siguro na ligtas, accessible, asin abot kaya ang inumo na tubig sa riman, ang marine na sanitation, asin irrigation services. Iyan mga tugang ang detalles kay mga barata ngunyan para sa agadigdi sa Radyo DCGB. Sa pag-aaral kan mga pag-ariba, John Napoles Salado Technical, Tricia Marilitana asin Richard Astor sa IT,
Ako po ang nagkatod kan Bareta. Edwin Terrell magsasabing salamat kan sa inyong pag-antaway. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto